And when I just place one suture through the papillary muscle, I get worried that if this is strong enough to hold the suture. ネイティブの検索よりも強度が保たれていることが基礎研究で明らかとなっています。And based on the study, apparently this method is actually stronger than the native cords. 続いてその検索の長さをどう決めたらいいかをお話します。Now let's talk about how we decide the actual length of the cordon. 人でよくやられている方法はこのループテクニックです。And this is used in human, and this is what they use as using a pre-measured cordon loops. 事前に健康な検索のところで弁の二頭筋から電線の長さを測定します。And they pre-measure the distance of the tip of the papillary muscle to the edge of the mitral leaflet, and they measure the distance of the chordae tendinae. その長さに合わせてループを作っています。And then you prepare a artificial cords based on the length you have measured. そうすると、検索の長さがそこで、電線の範囲が、理想的になると考えています。So you already prepare the length of the chordae tendinae based on the native cord, and then you just attach it to the papillary muscle, and you attach it to the mitral leaflet, which is quite easy. 似たような方法がありまして、ループをあらかじめ作っているんですが、電線に縫合するときに長さを合わせてそこに縫い付けるもあります。And some other ways you can perform artificial chordal replacements are reported. So this is also similar to the previous method, but you pre-measure the distance of the native cord, and then you make a loop, and then you add extra suture and adjust that distance. ループを使わずにそのまま長さを合わせて糸を作ることもあります。And you have another way where you don't make the loop, but you just adjust the height of the chordal distance without so you don't use the loop itself, but you just suture it to the mitral leaflet. それ以外にも、ステントを使ったりする方法があります。And other method describe using a tube stent. 糸を結ばずにループで留める方法もあります。And on the right side, the cords are held by a clip at the mitral leaflet. 弁をよって、作る方法もあります。And another approach is to make multiple knots. この右側の方法は、ノットを糸に作って、それから、枝分かれているに糸を縫い付けています。And method on the left, you make a loop at the tip of the mitral leaflet, and then you make a bifurcation of the suture coming out from the each end. これらの方法は人で報告されていますが、犬にはあまり適してないと考えます。And all of these methods are described in human medicine, but I don't think this is an ideal situation for our veterinary patients. 人の心臓よりも犬の心臓の方が小さい。And that's because our patient's heart size is much smaller than that of the human patient. また、糸にこのようにノットを作ると、糸が切れやすくなることも報告されます。And another way on the right is using an anchoring suture, but if you make a lot of knots along the suture, it makes it more fragile. 検索の長さを決めるのに、こういうふうに、タイケルを使うというのも報告されます。And deciding the length of the artificial cord, sometimes you use a tourniquet and decide the length of the chordal leg. これは、ペンのリングをつけた後に、ペンがうまく閉じるところに合わせて、
So you do the annuloplasty first using the tourniquet, and then you slide down the cords at the annulus level. でこれは非常にいい方法だと思うんですが、実際には、意味は持ちづらいです。I think this is a good idea, but it's not ideal for our veterinary patient. これほどターニケットが心臓の中に入れられない。And that's because we can't put the tourniquet in our patient's heart. それ以外の方法としてこういうデバイスもあります。And other method, you can use device such as this. これもいいアイデアのデバイスだと思います。 I think this is a good idea. ですが、犬の心臓に入れると、大きすぎると、I think for our veterinary patients, the device is too big. 左側の肋間開胸と心臓が似ているので、このデバイスは使えません。And for our patient, our approach is from left thoracotomy, so the heart lies sideways, so it would be difficult to use this device. 右環境で心臓にアプローチした場合は使えるかもしれませんが、それにしても使えない。And maybe if we do a right thoracotomy, we might be able to use it, but still I think it's difficult to use this. なので、人工検索の長さを決めるのは非常に難しいと思います。So I think making artificial caudal length is very difficult. なぜかというと、ネイティブの検索の長さはそれぞれ違います。And that's because the native caudal distance is all different. で、その中でこのコアクテーションゾーンを維持しながら、作りながら検索の長さを決める方法を考えていました。So therefore, the most important factor is the proper coordination. そこで、デバイスを考えました。So I thought of a device to use. このデバイスは学会で発表するのは初めてです。So this is the first time I'll be presenting at a conference situation. なので皆さんの学校で初めて So you guys are the first to hear about this device. 検査という名前をつけました。So this device is called Kensaku, which means Mr. Chordae. で、使い方は、このようになります。So this is how we use it. 写真室の中にこのデバイスを入れて、新鮮部にデバイスを入れた後に、便の長さに合わせて検索を進めます。So to use it, we place the device into the heart down to the apex of the left ventricle. And the tip of the Kensaku, it goes to the mitral annular level. And it has a crown where I tie the nose. で、この右側にあるように、上に尖ったところがあるんですが、これに合わせて、検索を応募します。So as you can see on the far right picture, it has a spiky end at the top. That's where I place the suture and tie the knot down. これはシリコンでできているので、心臓を傷つけることはありません。And this device is made out of silicone, so it's very soft and it doesn't harm the heart structures. 実物はこんな感じです。And the actual device looks something like this. これで見ると、この長さをどうやって決めるのかと皆さん疑問が持っていると思います。So you might ask, how do we decide the length of the Kensaku? アイデアとしては、新鮮部から便の長さは常に一定だと考えられます。So I think the distance from the apex of the left ventricle to the annular level is always constant. でも乳頭筋から便線の長さは常に変わります。But the distance from the papillary muscle to the leaflet always changes. なので常に新鮮部から便線の長さが一定であれば、便の高さも常に一定なはずです。So if we adjust the chordae tendinae or artificial cords from the base of or the apex of the left ventricle to the leaflet, then we can make the caudal replacement all even. なのでここに検索を当てるという発想です。So we use this device
we measure the aortic diameter flex. 次に、僧帽弁の弁輪のラインを引きます。So then we draw a line at the hinge or the annular level. で、前線と後線の接合面を測定します。And we idealize where the coaptation zone is for the anterior and posterior leaflet. でその、接合面から心線に向かって線を引いたこの長さを測ります。And from the coaptation zone to the apex of the left ventricle, we draw a line. でこれも、すでに数十例やってますが、この長さと実際の心臓の直径、最新数の直径はほぼ一致しています。So I've done this method many times now, but the left ventricular long axis dimension is always constant. で続いて実際に、それ検索を使っているところをお見せします。 So now I'll show you a video of me using the cancer gun. すでに心臓止まっていて、左心房が切開されて、乳頭筋と電線に糸がかかっています。 So this is the illustration where the heart has already been stopped. We made an arteriostomy and we place sutures to the papillary muscle. でここから検索を使います。 So now we use the cancer gun. 検索が左心室に入ります。 So we put the cancer gun into the left ventricle. で心線部に届いたのを確認した後に、検索を積み目を落としていきます。 So once I check the cancer gun has hit the bottom of the left ventricle, then we put down the knot to the crown of the cancer gun. で、積み目を作ってこう糸を固定すると、電線のハイトが、想定のところに来ているはずです。 And we put the knot at the top of the cancer gun, and that should all align at the annular level of the mitral leaflet. これと同じ操作をすべての検索で行います。 And we use this for every single chord tendon. そうすると、心線からの長さがすべて同じになっているはずなので、検索そのものの長さがどうであれ、弁の先端は同じ位置に来ているはずです。 So it doesn't matter the actual distance from the papillary muscle, but we place the cancer gun to the apex of the left ventricle. All the sutures that I create should come to the annular level of the mitral leaflet. でこの検索を使わないと、自分の勘で、結び目を作っていかなきゃいけない。 And if we don't use this device, then I need to adjust the height of the chordate candidate based on my feelings そうす or ると、 intuition. その日の自分の調子によって弁の先端が波打ったり揃ったりすることが起こります。 And then when I do that, don't use the device and then just use my gut feeling and adjust the height of the chordate candidate. On the good days, the outcome is good. On the bad days, it kind of becomes like a wave. なので手術に入るときは心を沈めないとなかなかうまくいきます。 So in those cases, I need to calm my mind before going into the operation theater. でも家で何かあったときには良くないこともあります。 And if something bad happens at home, then the outcome of the surgery might not be good. 良くないです。 So that's not very good. なので今は検索に頼っています。 So now I rely on cancer gun device. で続いてその検索を立てる電線に糸をかける位置についてお話しします。 So now let's look at the actual location of the portal replacement on the mitral valve leaflet. で通常はこういうふうに切れたところに検索をつけます。 And normally we try to put the suture at the site of the portal rupture. でこの糸をかける位置をちょっと間違えるとこうやってずれてしまうことがあります。 And as you can see on the diagram here, you place the suture in the wrong area, it creates a fold, and that creates a gap. でそうするとここ少し左にずれただけなんですが、
便に歪みが生じます。 And placing the suture in the wrong area pulls the valve on the left side, creating a fold. これは手術中はあまり気づかずに水ベストをしても気づかないことがあります。 And when you're actually performing the surgery, you can't actually notice that there is a fold. And even with the saline leak test, you might not be able to notice it. 心臓が動き始めてから、逆に気づくことがあります。 And once you finish the surgery and the heart starts rebeating again, and you notice that there is a mitral regurgitation. こういうふうに歪みがある頃から逆に変わる。 And that mitral regurgitation is from the fold that I have created from the total replacement. でも高さが揃っているので、心臓が動き始めてからエコーで確認しても、パーテーションの動きで何が悪いのか分かんない時があります。 And because the regurgitation comes from the fold itself, and the coaptation looks great on the echocardiogram, the annular levels looks perfect, and sometimes you don't know what's going on. そういう場合はこういうふうに少しずれているケースがあります。 And in those cases, the leak comes from the fold like this. この場合はやり直しが必要です。 And in that case, I usually have to go back in again. で何が悪いんだか分かんないときは、私はもう一回心臓を止めて全部やり直すことがあります。 And when I really don't know what's going on, after I repeat the heart and then there's a recurrent regurgitation, I usually stop the heart again and go back in to do a repair. 倍の時間はかかりますが、結果はその方が良いことが多いです。 And sometimes the time of the surgery becomes double of the normal duration, but sometimes it's actually good for the patient. で検索を立てる以外にも、便にはいろんな事情があります。電線が切れている、あるいはレフトが見られていることがあります。 Sometimes you encounter abnormal changes to the mitral valve, such as tear or cleft. それは、検索が切れているところ、伸びているところで、よく見られます。 And sometimes this cleft or tear is seen at the site of total rupture. それは、単なるセグメントが広がっているケースもありますし、本当に弦が切れている場合もあります。 Sometimes the segments of the mitral leaflets are deepened, or sometimes you can see a real tear into the mitral valve leaflet. そういうところは統合して塞がなければいけません。 And in these cases, I place extra stitch along the tear. 人の文献を見てみますと、こういうふうに前線と後線を縫い付ける方法が報告されています。 And in human literature, when the cleft is observed, they make a mattress sutures or along the commissure. これは短期的な見栄えが良くて、逆にも抑えられますが、良い方法ではありません。 So this looks great, and then it might create a great outcome for the short term, but it's actually not a good idea. 弦が開かないので、狭窄が起こったり、開いているところに負荷がかかって、検索が他のところの検索が切れたりします。 And because it allows less area of the mitral valve leaflets to open, and it can lead to stenosis, or you can apply more pressure to the area where it opens, so the native cords can rupture after long term. それ以外にも、電線の逸脱を修復したり、切り取って形成をする方法が報告されています。 So in humans, they do a small wedge where they resect part of the mitral valve leaflet and then they close the edges together. コミッシャー部分も形成する方法が報告されています。 And sometimes they do a commissure-plasty. これらの方法は犬ではあまり必要ないと思います。 And I think they're not really necessary in our veterinary patients. 電線が小さいので、切り取ったり、縫い込んだりすると、
patient's mitral valve leaflets are tiny, so if we resect amount of the leaflets, it'll create stenosis. なので、日本における、総合弁手術は、とにかくネイティブの状態をいかに、ネイティブの状態にいかに戻すかということに注力をした方がいい。So in our veterinary patients, what I think what's most important is try to restore the native anatomy of the mitral apparatus. なので、上手にそこを再建する方法で、And this would be done by placing a good portal replacement. 次はレディア拘縮術に行きます。Now let's talk about the annuloplasty. 心臓が大きくなると、前線と後線が広がって、そこから逆流のものができます。So when the heart disease progresses, the posterior annulus tends to dilate over time. なので、レディア拘縮を行って、前線と後線をつけることで逆流を生かします。And by performing annuloplasty, it restores the leaflets to their original position. そのために人の方では、リングがさまざま使われます。And in human medicine, different types of annular rings have been used. この形状は、総合弁の形状に合わせていて、このサドルシェイプのに合わせたものを作っています。And it is considered ideal to match the shape of the annuloplasty ring to a saddle-shaped anatomy of the mitral annulus. でもそのリングは人の心臓に合わせているので、リングは作ることが難しいです。And these rings are designed for human use, so they're too big for dogs. なので我々は EPFE のバンドを使ってアナログスを行っています。So in our patients, we use EPTFE suture to create a band annuloplasty. でこのようにバンドをレディにつけて、So we use the band along the annulus レディを拘縮しています。and we tie it onto the mitral valve orifice. 実際手術している画像がこちらにあります。And this is the actual video of me performing the EPTFE band annuloplasty. これはちょうどキャバリアの心臓ですが、そういうバンドをつけています。So this patient was a cavalier. 心臓が大きくなります。So the heart was quite big. これは術後に便秘が広がっていかないので、安定した結果が得られております。So the ring actually helps to hold the annulus in place and it prevents future dilatation. リングが使えないので、これはいいアイデアだと思いましたが、弱点があります。Because we can't use the human rings, and I thought the EPTFE band was a good idea. 血栓症です。And I show you the thrombosis case. 写真通り血栓が見られており、脳梗塞を起こすようなことが広がりました。So on the right, the echo shows a big blood clot within the left atrium, and this patient suffered a stroke-like symptom because of the thrombosis. そういうことを減らすために人の方で報告されているものがあります。And to prevent the thrombotic events, new method has been reported in humans. このリングを心筋の組織で縫い込んでいる。Which is the left atrial tissue to cover the ring. これはいい方法だと思いましたが、日本には使えないです。I think this is a good idea. However, in our veterinary patient, it might not be feasible. このリングを隠すだけの組織が心臓の組織が余った組織がないからです。Because in veterinary patients, there is a limited amount of tissue to cover the ring. なので、このリングに代わるものを探さなければいけませんでした。So now I need to look for something to replace the ring. そこで注目したのが連続方法です。Then I found this new method called
So this De Vega method is actually used in tricuspid valve repair. You place a suture, continuous suture around the annulus. でこの方法はバンドに比べると、リングに比べると、その長期どれぐらい持つかというのは心配になります。So compared to the EPTFE band, I was concerned the longevity of the single suture going around the annulus. 人の方でそれを比較したというふうにありました。So I found a study in human medicine comparing the Vega using the suture method versus the ring annuloplasty. でそのリングと連続方法を比べると、モータリティも変化がないし、特に違いはありませんでした。And this study found that there was no significant differences in all-cause mortality, cardiac mortality, or tricuspid valve-related events in either using the De Vega annuloplasty or the rigid ring annuloplasty. しかしながら長期観察すると、連続方法の方が、3線の逆が再発したということがあります。However, if you look at the long term, the 12-year follow-up, the recurrence of the tricuspid valve regurgitation was higher with the De Vega method. これはおそらく、この中隔線が縫い込まれていて、この部分が広がっていったんだろうと思います。And that might be because you left the aortic area side of the annulus open, so that had led to a dilatation of the annulus and increase in the tricuspid valve regurgitation. 3線目に関しては、ここに放出結節があって、ここは縫わないでいた方が安全だからここが開けるんです。And for the De Vega method for the tricuspid valve annuloplasty, notice that the aortic side of the annulus is avoided because important structures such as the AV node are located in that area. で総合点を見ていきますと、そういう連動系の障害がないので、全周連続縫合していいんじゃないかと思ってしまいます。And when we look at the mitral valve structure, there are no such important structures such as the AV node. I think maybe I can do a full annuloplasty around the orifice. でこれを連続でトータル全周かけてしまうと、弁が歪んでしまって逆流が発生します。And if you place a whole suture annuloplasty around the mitral valve leaflet, it actually creates a hole and leads to a mitral regurgitation. 全周法は So I don't do a full annuloplasty around the mitral valve. なので、このパーシャルの方法が取れます。So I think a partial continuous complication annuloplasty is better than a full one. そのプレゼントを三角、トライゴントライゴンにかけて、10ミリのところだけ通していくようになります。So I place two plugins at the anterior trigon and the posterior trigon, and then do application suture along the free edge of the or the posterior edge of the mitral valve. でこの一本の糸でこうかけると、これが切れたり伸びたりすると便秘が広がるので、それが心配になることもあります。So if I just use one single suture to perform the annuloplasty, if something happens to the suture, it could loosen, so that worries me. なので2本を使って半分ずつこうしていくこともあります。And in those cases, sometimes I might use a two suture method to do annuloplasty. これによって、その糸が切れたり伸びたりするのを心配をすることはできます。And that prevents the worry of one of the suture getting injured or overstretched and undo the annuloplasty. ですから、この2本の糸をバランスよく締めていくのは難しいです。But the trick is using a two sutures to do an annuloplasty and do application that is well balanced is quite tricky. でまた、ここの
前線の付け根の部分は糸がかかってないので、ここが広がっていく可能性があります。And you notice that the area where the suture is not placed on the anterior mitral leaflet, that area can then cause dilatation over time. なので最近はその欠点を補うために示した方法を使っています。So to prevent that dilatation from happening long term, I use a new method that's illustrated here. 前線の付け根はロケーションかけずに普通のままでただSo on the anterior leaflet side, I don't do application, but I just hold two plates together by a simple continuous suture. で、重壁のところは公式をかけます。And the posterior leaflet side, I do application method to do annuloplasty. これにより強力な電流公式が行われます。And by doing this, it creates a strong annuloplasty. 続いてじゃあですね、電流に糸をかけるときにどのようにかけたらいいかということです。So let's talk about how we place the sutures along the mitral orifice. 心臓の中を見る、心臓を見ると、冠動脈の感情がこのように存在しています。So when we look at the actual anatomy of the heart, you can notice the coronary artery and the coronary vein close to the mitral valve. で、実際のモデルを見るとこうなっています。And this is the actual model of the heart. And you can see the mitral valve and the coronary artery structures. この血管を避けてこうしなければいけません。So it's important to avoid these coronary arteries when we perform the annuloplasty. 重壁の後壁の部分は比較的安全なので、針を深く刺しても大丈夫なエリアです。So the yellow line area, this is a safe area where you can make deeper bites without puncturing the coronary artery. 前方は冠動脈があるので気をつけなければいけません。And the red zone indicates area where you need to be careful with the needle depth because going too deep could injure the coronary artery. その糸をかけたら今度は電流のサイズを決めなければいけません。So now, how do we determine the annuloplasty size? 正常な電流のサイズはトライゴンと3プラスSo the normal annuloplasty size is estimated using a equation that's illustrated here, 3.2 times triangle to triangle this area plus 0.7898. なので大動脈の径よりは大きくて相互弁の長力が短いというのが理想です。So the ideal mitral annuloplasty should be bigger in the aortic circumference, but smaller than the mitral circumference. で、こういうふうにで、I'll skip this area. で、電流を方式かけたときに弁の接合によく注意する必要があります。So after the annuloplasty, both the coaptation area needs to be carefully examined. で、コアプテーションのエリアがピタッと同じぐらいついているといいんですが、上長エリアがあるということです。So it's important to have a coaptation area, but sometimes you get a redundant area. 上長エリアが大きいと、手術した後に再発、逆流の再発率が高くなります。They said that the bigger the redundant area you have after the repair surgery, you have more regurgitation. また、弁輪の方式、逆流を減らすために弁輪の方式をかけたくなるんですが、小さくすると、心
size of the annulus size is important. 理想的な公式ペンギン手術のエコをお見せします。 So this is an echocardiogram after an ideal mitral valve repair is done. ちょっと見づらいですが、前線と後線がよく動いて閉鎖しています。 So it's a bit difficult to see, but you can see a good movement of both of the anterior and posterior leaflet of the mitral valve. で逆流もないです。 And there are no recurrent mitral valve regurgitation. でそういうふうに手術がうまくいくと、左心房も小さくなって長期間維持されます。 And if a good mitral valve repair is performed, the left atrial size reduction occurs, and that remains consistently small over a long period of time. 左心室も同じように小さくなっています。 And that's also similar for the left ventricular size. それによって心臓の状態が良くなって、長く生存します。 And because of the reduction in the heart size, their survival rate increases after the mitral valve repair. ステージ C で見ると、手術する意味と手術してない内科学治療療と比較するとこれほど差が出ます。 So this is a comparison. The top line indicates patients who were in stage C and D who had mitral valve repair, and the bottom blue and the orange line shows stage C and D patient with medical therapy. So this indicates a better survival with mitral valve repair. ステージ B であるとは見てみましょう。 And now let's look at patients with stage B2. でこれは内科治療で見ていたステージです。 And this group is with medical therapy. 手術した部分を比較してみますと、赤が手術部から And the blue indicates the mitral valve repair, and the red indicates the control group, which is the medical therapy group. なので、ステージ B でも手術した方がメリットができるようになっています。 So even in patients with stage B2, it is better to do surgery to increase the survival rate. サマリーになります。 And this is a summary of the mitral valve repair. 我々の施設では耐熱は98%です。 Our discharge rate is about 98%. 心臓薬が必要でないものは70%。 And 70% of them are not taking cardiac medications post-op. 術後の併発症を何とか乗り越えていくと結果はよろしいです。 So if they overcome the post-op complications, their outcomes are usually good. 私はこの手術にあたって多くのミスを積み上げていますが、そうすることによって結果が出せるようになっていったと思います。 So to get to where I am today, I have made a lot of mistakes, and that has actually made me who I am. 自分たちには申し訳ないと思って、患者さんにも申し訳ないと思いますが、今はもっといい成果が出せるようになってきたと信じています。 And I do feel sorry for the dogs I lost, and I feel sorry for the clients. But because of all these mistakes,